Alternate wetting and drying technology project iti Nueva Vizcaya may alukoy kadagiti mannalon ken accident insurance program para met kadagiti barangay personnel insingasing ti lokal a gobyerno ti Tugigaraw City. Dagita ken dadto maadamag iti Region 2 isang bay ni Angel Kim Pengoso. Iti Nueva Vizcaya, nagpirma ti baro a partnership agreement ti provincial a gobyerno tapno mapalawa ti moderno a sistema ti irigasyon iti lugar. Panggap daytoy amang parangay iti apit ti pagay baya ti panakakonserba ti danom. Itantanduro ti LGU ti alternate wetting and drying technology project. May sa climate smart irrigation practice amang pamaga kadagiti talon ti pagay sakbay a mapadanuman manen. Imo na anay pabuya ti AWD initiative iti 2025 kadagiti napili a rice areas ti Villaverde, Solano, Bayambang, ken Dupax del Norte. Amang saklaw iti 23.6 nga hektarya ken nakairamanan ti 18 a nakipasot a mannalon. Iti Cagayan, nagsabong ti Salinggogon trees iti ili ti Alcala a naimula iti National Highway. Sigon iti mayor, manipod 2021, dumanon iti nasurok 1,900 Salinggogon trees, tinaimula iti barangay Baybayog, aging ga iti barangay Pigkatan. Alukoy iti opisyal iti publiko ang makipagkaykaysa iti panangitalo iti reforestation program, amay sa awagas amang salwadan ti aglawlaw. Ti Salinggogon trees ket may sa a Philippine native tree, akapada ti cherry blossom wenno sakura ti Japan. Iti Tugigaraw, impresenta ti lokal a gobyerno ti singasing nga accident insurance program kadagiti barangay health workers, daycare workers, tanod ken dadto mapay. Babaen ti naisingasing a programa, panggap na asalakniban dagiti barangay personnel kontra kadagiti aksidente ama inaig iti trabaho, mangipaay iti financial asiguridad kadagiti pamilyada ken masigurado ti umdas a benepisyo iti salunat ken medikal baya ti panangipatungpal da kadagiti napateg nga akemda iti komunidad. Karaman kadagiti benepisyo ti masakupan ti papatay iti aksidente ken dismemberment, medical reimbursement, burial assistance ken hospital daily allowance. Angel Kim Pengoso para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.